Mei, sag einmal, was is denn des? Ja, Socken. Ja, des sieh ich selber aa. Ja, was fragst denn dann? Ja, warum liegen denn die schon wieder neben der Couch am Boden unten? Ja, weil ich's da ausgezogen hab. Ja, und ich kann mich jetzt mal bucken und kann dei Zeig wegraumen. Hat dir keiner angeschafft. Des war aa noch des Höchste. Sag einmal, kannst du die net aa mal selber in Keller owwetragen, ha? Ich zieh's ja net im Keller aus, ich zieh's da aus. Wie war's denn einmal mit e bissel praktisch denken? Wenn man zum Beispiel eh in Keller owwegeht, dass man's dann gleich mitnimmt, wenn man sich e kühle halbe Bier holt. Des tust du ja oft genug. Schon recht. Was tust du da jetzt? Ja, in Keller geh ich zum Wäschwaschen. Wenn's du jetzt eh grad owwegehst, kannst mir bitte schön e frisch kühles Bier mitbringen? Also. Ja, war dei Idee. Praktisch denken. Also du schaffst das alles. Gell? Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.